ताइबंग मियोइबगी लमचत अंगकपनि नुपासु नुपी कोइब लांगवा ngauthokpu matamdadi langminabada pungba sembada nungaibung ngakta khalaga ngauminagani langminagani thakminagani hauna duna fattaba thabak mayam ama pangthokminagani punna mangminagani adubu punsigi tangkak arubu laklaba matamdadi makhoi asi punsi tinaba yaroi khwaidagi maru oina khongloi khanwa matangdani angawa pakhangsu wakhal tawa nupi pamlakani maga mangminabada yawbu nupi dudi kaidonungda pamloi nupi sumangai langbada koibada lupminava nupa dudi lainingloi lanjadaba nupa thiraga mayum pankini masi hauzik matamgi chetnabini lanjadavi kayana aroibada makhoina khulai oina sijinarakpani matawasiga chap manana langbu ngawfana mapung oina horakpa khavadu atapa nupi pamlaktuna maga langminakiva nupi mayamdu hondoklamlaga lembibu khalakpani adubu mana khalambaga ona tainarakpa asida lembiki wakhal pumba kawkhre loina mangkhre sat tumina laisinki matam sigi chetnavini masi asengba nungsibadi chamagi manungda ama ni khaktani yauriba haibabu ataidi mana nungainava pungtinda tinakhiva ngaktani haina khibagi matung ina khavaga korauga pamelgi mayum thivalai makhoi ani laikai gi mida hanglaga lakpana iroi loivada ahal ama thengnaduna hangloi ipo kainumta hange ahal aduna makhoi ani bu mityeng na yeng ichumdana phalap yenglai madu urvada khavadi swai lawi aduna koraugi furit chinglaga hangarosi haibagum ingit tawi madu ahal aduna uvadagi khavada atamnana khangyeng yengai as kaino ahal aduna yenglakpada khangai haidokibani kiboy kaiboy korauna kai midingno ahal ni kaina ngawbra khangde ahal dusu wanganglakdana adum yenglagalai ani du wangangnade makha taramdana hanna yenglamdana mafamdu thadoklagalai ahal adudi adukki matik mana yengliva midyengduna ani dubu tanaduna yenghawi as hauji handu kisadro kidrade soilawine ma midyengdu kanana duma yengnageba aduni haise ngaiko ngasai hairakpadu asi thongal simale amta khamo korau ingangakna kaidoroge tu kainu sibo ithokadro khava korau na khut thiliva maikai eduda hairap yengi aduga hairei kari hangge torambadu pattatli anidu nungsit nungsa chaplep laglai pamelgi thongal ni haina taklakliva aduda makhoi anina thengnaramba ahladuga chap manaba ma leptun leirami anidu phat yengnei aduga amuk lepliva ahalduda yengthokloi angakpani haujikta makhoina ukhiva ahaladu leiramdre korauna khavana laithoi moi swaisi maibu ojalo haujikidubo hera kaide maibano lai oiduni minabu mangmangam bahunade amka thorabo adubu handakti pamelna thongalomdagi makhoi anina leiriva adomda laklivadu ure khavana ai mai kamain lotoino phajadre yamna as seran turana mukhan khidana mamai leiro yerotringai thawurase korauna thawaina khoidaba misak lomba lakpadabu kamain mai leire chendoino haise unakidoini nahangi dumaina mitka michanargane yengnakho as minai thawro asi hairaga koraugi yanglenda duk launa sudali maduda korau thektoklaga pespa du pamelna makhoi manak yoruktingai phatmamai leiraga yangna thauki pameldi anidu khangjaba nattabanina thauriba kuthaududa mathongsa dekhanna yenghawi hairap adubu magi chatfam thokpa adum chali nongnini leiragani kethavidu nanthu khai keri madubu yenglaga lembana hanglai kadai bu chatoino nacha namauna chak chabu chalus haibudadi nasa nungaitena yakhidadai ho nungaitre aduna ne amaiba mata tanaruge hospital chatlaga layengbadi kari kaiba ha amaiba amu tokhalai iduna imai pema yet khraponi aisu ining tawna thabak amada chatkeba chak angbira anu nomutasu harauna chachage aibu nangonda yamna yetpa miraha ikhongse chatpa ngamdrasi fawa nangonda kari thodage
ngamnabu hotnajaribani ngamaktarkanda ichanupa ichanupi imau nupina mateng pangbiri nangdi nungaina makke semlaga thambiba natro tajani khidreda ai thokige kanaga chattoribano chatliba mafamdubu kadaidano hai yum kainaba thabak torambo oiradi nang aigi lichaisi chagani ko mapuroivan lauhoribadu tarabstana khumlamtana hut hut tungmang yenglaga chatkirami pungamagi matungni thawai-sana leisemba amadi kethabi makhoi ahumdi amaiba purelgi mayumgi mangkholda phamduna purelbu thorakpa ngairi tholak mandravaduda kethavidu ngaibu waraduna hanglai nakhoi anibu haidi hainarami ko hoi ma thorani ho ngai ngamdabi akhoi palyam pukni ingthana tapthana ngahakta leibiu kaidoroge tapna ngangun he yumse isikchi isibu kanamta leitaba jalo leite matomtani imai pima maral mathum mayamsiga onthokna pamukreda thawai sanana makha tarai ima adugidi mina sum hainabada macha nupa amaga mamung nupi amaga leirami hai numidang amada sikre haibra mangkre haibra thiba dum khangkidraba jani makhoi warisi mayak sengnadi khangde kethabina sikhiba aham pudelna khodem lakpani wangangun badu takhini matagum tumin tumin leinai phajaba seisu amaka loina na thoraktuna makhoi ahumdugi yet oinana phami yengvada masak matauka changkhon khrava ahalni kethavidu purelbu yam kalakna haifet yengi thawai sanana ipal haugatuna purelbu khurumjai purelsu thawai sanagi nangalda sangna nanthavi yare kuina sangna punsibu oyuko thawai sanagi mapa angau sanaga purelgasi machin manaugum loinana tinaribani angau sanadi yamna thengna chahi 95 yankhai tangkhalakpada macha gombi melai bulauduna thawai sanabu macha oina phangjakivani aduna ipu kaugadavadu mapagi mingauna yadavana ipal kaurivani mane ipal kauravasu laisembadi ipu kawi thawai sanana magi famfamda amuk hanjilaga famkivada purelna kethavidi yengai aduga hanglai karitana sigi ibema kethavi haibani ko ibema gi mingdu au mani tada oja kau tada kauganu mina lana ukhini oja nachalbu nusibiduna nachalgi mateng amukta pangbiyu haisege laklibani ha kari mateng none oja na ngambu oiravadi pangthokke hayu ojabu nachalgu lana lobiganu ko kari gi logani hairone kethavidu macha ani duda hairap hinglamaga hainingbadu haiba haurai aigi icha se marini nupa ani nupi ani isa singse loina phai ngangna saknaba loina yai adubu icha ahal simadi soire oja soire hairiba sibu oja aina pamjadaba yaningdaba nupi ama imau oina lausila imau nupi dugi wa kaya nate mamadu mai yamna paiba nupi ama oye aduna isa se haujikti makhoi mama machana loina supai paisinkhre imungi mi amatana ngangbu waga se laukhidre takhidre manempokna ngangbu wadi tadaba taude kaubaga chenkhi isa se amukta mama agi wa tanaba sinbiyu kethabi ki wasi karino ma iyaw yawri aduni tada mause yumsida makha tana leitharabadi yumsi soidana mang taklagani aduna minungsi leite haige haisisanu mause masa poktanaba silaga tanthokhiba pamjaba thamoi sengna hairabanine ibemagise adubu ojadi nangi nating pangba ngamloidawri oja nachalbu amukta nungsibiyu ai ojagi khongpaiduna khurumlabasu khurumjage madugi thabak adu pangthokpadi araibani adubu ahal thangsida aibu matau karamna oja nachalbu amukta nungsibiyu kaidawbuge ai atopa amaibi mayam amasu tana jarure adubu mai paklaktrabada isa thawai sana se kuidri isa yaimaga tinarakpa mana ojagi maramda wari sab tabadagi ai chelaklibani isa sinadi yaroi ojadi adugumba thabak taude kan haijabani adubu aina giri taklaga namduna ojatabu unahalu haidana ne ngangna jabadaki ai ojagi nakta lakchari basini
Purel ngayhak tumina leiruraga sora sangwa mu hondoi aduga kethabibu yengi aduga yam seksina haibirei fare handaka ahumlak subu oina thabukse ai panglage ipa ipugi ahumlak haibduni adubu ibema kethabi nang hana wasak patabani ko wasak segi oja thabukse aina tawbani kanada su haidok pa yaroi haidok loi haina wasau haidok cheroi oja wasak ngak travadi na sana fangjau ko fare fare ngayhak ta phamlamu Purel du imungda changluraga mikup ama nigi matungda amuk thoraktuna phamlaga chejet mathup ama pirei sese masi lawsilu masida irivadu nachinda solagane namaugi famungda nanthauko aina sum yengbada namau nupidu makum matha sure ene sure e oja o khakti mahi mayai kali hai ibe mana haigumdana pakna henjinba yaroi dawri adunane yengoi nacha nupagi khudai machet amagane namau nupigi phanek machet amaga lona chapthalagane aigi nakta purga lakho aduga nakhogida lai amaga khurumsi aikhogida hoi hoi oja kethavi namau nupigi mamadu laina di loganuko seksina chalu milu oine tawi wadi inga ngang thoktana phagani oja ai amuk chacharukhige oja yamdi yamdre akatmanse asi hairaga jejet apikpa amada changwa chatpi ahum mari haplaga katli hai yamale ne he sese changwa si halage thawai sanana ipal akhoi amuk chalukige chalo lesembasu Purel bu khurumlamlaga ahum du honaraga thokhirami makoina thokhivadu yenghauraga Purel du suglap tawhawi aduga mai pak loidavagi mawongda manga khairap tawi thokhriva ahum du gari thaudoktuna mayum maikai panglai ima kethavina karino ima hayeng ima gi thabuksi aigi nupidadi tawgunuko masi khupakna lamlaga thai thawai sanasu noi ichagi imaudi sanadongna latoine khangabo adubune nama aina yaba maudi ohenba tabane natrabadi imabu phati haiganu khangedana thawai sanadu mama machagi waridu nokfet tawjai phattaba masildi fana yanarabasu thajanadi haibaduni asomdana kamdori mani ki yumdani manina machaga mayagadu pautak afava kaya ama pibidi maru oina machanupida ngaktani pautak pibiriva madubu jinglembanasu munna tasile nangbu imana kokta karigumba ama adum hapu haikibadu hapa natro hape ima madu haptaba yadavani ko asigumba matam sitadine pakhangbagi sahum phangba yade hainaribani phattaba amatana yesinba yapote angang da mi tagadawribane khangba khotpa tawbada lawai sam yunghanba yade khanglabasu yungdanabane kokta napi amabu oigera phijepu oigera adum hapu hairibani haujikti chawkhalabane nane samphabi haibra adu phanabasu ure jinglemwa handakti nokthorai chummi ima manidu makha tarai aduni samdo thadokpa yade migi mayumda chakoi chaba yade karino haujikti imai pema chakawbane danane pangchat chanai mapamda kauraga loirabado phajaye su khangde phatte su khangde chamangsa phimangse tawba matam natte jinglemwana adubu karigino ima haima nakhoi si onthokna khangde dako yengoi matik mathauna leiba aphawba angang ohenge hairabadi mama mapaduna poktringaidagi ningthina section hogadabani poklaba matungda angang dubu aphawbu oina sel mayam ama haithagadabagi sarupudi pauna brajabasi hoi siu yade hainakibaduni mamana nomata chamang pijadana naukolakpa angang oibagini angang mirolingai mamaduna kwa talak jarda chapta gai chasilani poklakpa angang dubu kok phattena saubigani madu kanagi maralno jinglemba mapukningda apokpi mamabu waraujarei migi mama sina kayada yumbalon khangna machabu cheksinna yokliva aduga makhoigina pangyokti yokpasi mangaire
ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯑꯐꯕ ꯄꯥꯎꯇꯥꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯤꯕꯤꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯗꯅ ꯐꯖꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯕ ꯐꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯆꯨꯞꯄꯗ ꯏꯁꯧꯇ ꯂꯥꯡꯗꯨꯅꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯏ ꯃꯄꯥꯁꯨ ꯂꯥꯟꯗ ꯁꯣꯛꯄꯗꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇꯒꯤ ꯄꯣꯊꯥꯈꯤꯕ, ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯉꯥꯛꯀꯤ ꯊꯕꯛ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯥꯏꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯁꯤꯠ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯂꯤꯕ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯁꯥꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯅꯤ ꯃꯆꯥ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯒꯤ ꯃꯈꯨꯕꯥꯛꯇ ꯂꯥꯅ ꯌꯣꯝꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯃ ꯊꯝꯕꯤꯔꯛꯏ꯫ "ꯏꯃꯥ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯁꯤꯕꯣ?" "ꯍꯣꯔꯦꯟꯅꯦ ꯌꯨꯝ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯣꯝꯄꯥꯛ ꯃꯈꯥꯗ ꯊꯝꯃꯨꯀꯣ, ꯅꯃꯤꯠ ꯅꯃꯥꯏ ꯄꯥꯡꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕ꯫ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯪꯅ ꯈꯔ ꯁꯦꯟꯅꯕꯤꯌꯨ, ꯃꯤꯅꯒ ꯂꯧꯊꯣꯛ ꯂꯥꯛꯈꯤꯅꯤꯀꯣ ꯃꯁꯦ." "ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ." ꯆꯥꯎꯕꯗꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗ ꯆꯤꯡꯅꯅ ꯌꯦꯡꯖꯔꯛꯏ꯫ ꯂꯥꯟꯅ ꯂꯧꯈꯤꯗ꯭ꯔ ꯈꯟꯅ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯦ꯫ ꯍꯥꯏꯅꯕ ꯂꯩ, ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯃꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯃꯅꯦꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯃꯅꯦꯝꯄꯣꯛꯅꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯂꯣꯏꯖꯔꯦ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯐꯠꯇꯕꯔꯣꯝꯗꯁꯨ ꯀꯣꯛꯊꯣꯡ ꯑꯃꯅꯤ, ꯑꯐꯕꯔꯣꯝꯗꯅ ꯈꯨꯗꯝꯅꯤ꯫ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯅꯦꯝ ꯃꯅꯤꯅ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯅꯦꯝ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯈꯪꯖꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯅꯤꯃꯛꯅ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯍꯧꯔꯒ ꯇꯔꯨꯕꯤꯒ ꯄꯥꯃꯦꯜꯒꯅ ꯁꯨꯝ ꯀꯣꯏꯊꯣꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯁꯦꯟꯅꯕꯣꯏ ꯂꯥꯛꯄꯣꯏ ꯏꯟꯅꯔꯛꯄꯒꯨꯝ ꯐꯥꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯔꯨꯕꯤꯗꯨ ꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯅ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯃꯦꯠꯂꯒ ꯌꯦꯡꯏ꯫ "ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯂꯣꯟꯅ ꯏꯟꯅꯔꯛꯏꯁꯦ?" ꯄꯥꯃꯦꯜꯅ "ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯏꯟꯅꯔꯛꯇꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤꯌꯦ." "ꯋꯥꯈꯜꯅꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛ ꯐꯣꯡꯅ ꯏꯟꯅꯔꯛꯀꯗ꯭ꯔꯅꯦ? ꯅꯣꯏ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯁꯦ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯃꯤꯒ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯣ?" "ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯈꯪꯗꯤꯌꯦ, ꯇꯥꯗꯤꯌꯦ." "ꯀꯗꯥꯏꯗꯩ ꯈꯪꯅꯦꯒꯦ ꯇꯥꯅꯦꯒꯦ? ꯅꯪꯗꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯁꯨ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯇ꯭ꯔꯒ." "ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯏꯗ ꯅꯪꯁꯨ, ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯒꯅꯨ." "ꯍꯨꯝ." ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯏꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ, ꯏꯟꯅꯔꯛꯂꯤꯕ ꯁꯥꯃꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯀꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯇꯔꯨꯕꯤꯗꯤ ꯍꯩꯅꯗꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯄꯥꯃꯦꯜꯗꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯏꯈꯦꯡ ꯀꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯁꯥꯃꯦꯜꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯌꯥꯅꯗꯕ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ꯫ ꯏꯟꯅꯔꯛꯂꯤꯕ ꯁꯥꯃꯦꯜꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯄꯥꯏ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯁꯣꯛꯀꯗꯕꯒꯤ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇꯗꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯇꯔꯪ ꯎꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯄꯥꯃꯦꯜ ꯃꯉꯣꯟꯗꯗꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯟꯕꯅ ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯕ ꯉꯝꯗꯕꯗꯒꯤ ꯇꯔꯨꯕꯤꯗ ꯆꯣꯡꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯆꯥꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯄꯗꯨ ꯎꯕꯗꯒꯤ ꯄꯥꯃꯦꯜ ꯇꯔꯨꯕꯤꯒꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡꯗꯨ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯁꯣꯔꯣ ꯆꯤꯡꯂꯒ ꯄꯨꯏ꯫ ꯇꯔꯨꯕꯤꯗꯤ ꯄꯥꯃꯦꯜꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯉꯛꯁꯨ ꯉꯛꯏ꯫ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯏꯟꯅꯕ ꯉꯝꯗꯕꯅ ꯃꯥꯗꯤ ꯆꯦꯟꯕꯒ ꯃꯥꯟꯅꯔꯦ꯫ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯖꯕꯁꯨ ꯇꯥꯖꯗꯦ꯫ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒ ꯇꯔꯨꯕꯤꯗꯨ ꯄꯥꯃꯦꯜꯅ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯏꯟꯁꯤꯜꯂꯝꯂꯒ ꯃꯥꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯁꯣꯔ ꯃꯄꯤ ꯍꯣꯜꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯂꯩꯈꯤ꯫ ꯇꯔꯨꯕꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯅ ꯄꯥꯃꯦꯜꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩ꯫ ꯄꯥꯃꯦꯜꯒꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯅꯤꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯧꯕ ꯎꯄꯥꯜꯁꯤꯡꯗꯨꯗ ꯇꯣꯡꯂꯝꯕ ꯎꯆꯦꯛ ꯈꯔ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯈꯣꯡꯂꯒ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯈꯪꯗꯅ ꯄꯥꯏꯈꯤ꯫ ꯄꯥꯃꯦꯜꯗꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯌꯥ ꯀ꯭ꯔꯛ ꯆꯤꯛꯅꯔꯒ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯗꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯨꯊꯈꯤ꯫ ꯄꯥꯃꯦꯜꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯨꯊꯈꯤꯕꯗ ꯇꯔꯨꯕꯤꯗꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯐꯥꯠꯇꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯃꯤ ꯑꯃ ꯃꯨꯠꯈꯤ꯫ ꯃꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯁꯨꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯏ ꯊꯣꯛꯄ ꯂꯥꯏ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯇꯔꯨꯕꯤꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯃꯁꯤ ꯈꯪꯖꯗꯕꯅꯤꯅ ꯄꯥꯃꯦꯜꯗꯨ ꯂꯥꯏ ꯑꯣꯛꯅꯔꯦ ꯈꯟꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯕꯨꯡ ꯃꯅꯝꯃ ꯃꯅꯦꯕꯨ ꯀꯧꯊꯣꯛꯏ꯫ ꯄꯥꯃꯦꯜꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯏ ꯑꯣꯏ ꯃꯤ ꯑꯣꯏ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯑꯄꯣꯛꯄꯤ ꯃꯦꯂꯩꯗꯤ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯆꯦꯟꯅꯤꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯧꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯥꯗ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯤꯕ ꯏꯍꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯈꯝꯖꯤꯟꯖꯕ ꯐꯥꯊꯖꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯀꯦ ꯇꯧꯕꯗ ꯑꯉꯧ ꯁꯅꯥꯗꯨ ꯃꯥꯡꯈꯣꯜꯗ ꯄꯨꯡ ꯌꯩꯒꯗꯕꯒꯤ ꯁꯥꯖꯩ ꯁꯦꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯦꯂꯩꯗꯨ ꯃꯅꯤꯡꯂꯣꯝꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯃꯆꯤ ꯃꯔꯨꯝ ꯑꯃꯗ ꯄꯥꯛꯊꯗꯨꯅ ꯃꯄꯤ ꯑꯣꯔꯣ ꯇꯥꯅ ꯃꯁꯥꯕꯨ ꯐꯥꯊꯖꯅꯕ ꯂꯥꯛꯅꯔꯤ꯫ ꯃꯅꯥꯀꯣꯡꯗ ꯄꯦꯅꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯔꯤꯛ ꯃꯈꯣꯜꯅ ꯅꯤꯜꯂꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯄꯥꯟꯅꯔꯒ ꯈꯤꯡꯂꯛꯂꯕꯗ ꯃꯦꯂꯩ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ ꯑꯣꯜꯂꯦ꯫ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤꯅ ꯃꯅꯥꯀꯣꯡꯗ ꯆꯦꯠꯅ ꯃꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯆꯤ ꯃꯌꯥ ꯆꯤꯛꯅꯔꯒ ꯀꯞꯂꯒ ꯃꯊꯟꯇ ꯁꯣꯟꯖꯩ꯫ "ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ, ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯇꯥꯍꯟꯕꯤꯔꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯃꯄꯣꯛ ꯊꯤꯕꯤ ꯃꯄꯣꯛꯅꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯇꯤ꯫ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯊꯧꯒꯜ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯄꯥꯡꯉꯨ ꯇꯝꯂꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯆꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇ꯫ ꯄꯦꯅꯥꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯁꯦ ꯇꯥꯍꯟꯕꯤꯔꯕꯁꯨ ꯁꯔꯤꯛ ꯆꯣꯝꯖꯥꯎꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯇꯥꯍꯟꯕꯤꯔꯒꯅꯨ꯫ ꯅꯨꯡꯗ ꯑꯣꯝꯆꯥꯛꯅꯗꯨꯅ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯩꯆꯥꯛ ꯄꯨꯝꯕ ꯈꯥꯡꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯖꯔꯤꯕꯤ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯅꯣꯡꯗꯝ ꯊꯤꯕꯤ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯅꯤꯅ ꯄꯤꯅꯕꯤꯕ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯃꯤꯠ ꯑꯊꯧꯕꯕꯨ ꯏꯁꯥꯅ ꯊꯤꯡꯖꯤꯟꯖꯗꯨꯅ ꯊꯝꯖꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ
ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯉꯁꯤ ꯅꯧꯍꯧꯅꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯅꯆꯥ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯅꯕ ꯍꯥꯡꯅꯕ ꯊꯧꯁꯤꯜ ꯊꯧꯗꯥ ꯄꯤꯅꯕ ꯂꯥꯛꯅꯕꯤꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯈꯥꯡꯒꯗꯕ ꯃꯉꯥꯏꯔꯦ ꯃꯦꯂꯩꯗꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕ ꯍꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯀꯣꯟꯅꯊꯪꯗ ꯇꯥꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ, ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯁꯥꯡꯅ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯅꯤꯡꯕ ꯀꯥꯏꯕ ꯁꯛꯐꯝꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯦꯂꯩ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯈꯤꯕ ꯑꯃꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯄꯥꯃꯦꯜ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯐꯥꯎꯔꯤꯕ ꯏꯍꯨꯜꯕꯨ ꯃꯦꯂꯩꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯁꯥꯃꯤꯜ ꯄꯤꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯗꯨ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯦꯂꯩ ꯃꯥꯅꯗꯤ ꯈꯪꯖꯕ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯅ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯇꯥꯛꯂꯤ꯫